solo uno de ellos irá a la final. Y bien, Podrá disputar el premio económico. les comento, esta ronda Dron viajero. tendrá 2 rondas, valga la redundancia. La primera será 1 minuto cada MC, ¿listo? 1 minuto cada MC, y la segunda será 4x4, 3 entradas con una situación. Listo. Así que, ¿quién empieza? Vale. Vamos entonces con el minuto. Recuerden que es libre, así que Sí. la pista es suya. Querido Harold, ponnos Querido Harold, a la bailar con candela. esa pista. Ay, ¿cómo será? Ya. ¿Cómo es? ¿Cómo es? ¿Cómo es? En 3, 2, 1. Ya va, que el mulato está... Ah, falta un juez. Cosas que solo pasan aquí en La Paz. Pero Estaba... es que nuestro Es papá. juez mulato es papá, exacto. Es papá y pues tiene que ocuparse de su niño. Ahora sí. Porque necesitamos que crezca bien, hip hopper. Así que Obvio. ahora sí, querido Harold, vamos a empezar nuevamente con esa pista. G. A bailar. Suéltala, querido Harold. La candela de fuego. Check. 3, 2, 1, fuego. Wow, este es Lumière, la obra de arte que está en el condado. No puedes hacerlo, en este casino el azar no te va a brindar un buen juego de dados. Ay, fracasado, este caso ya está cerrado. Sí, yo tengo un jardín que es una obra de arte. Mi casa me formo un museo del Prado. Así que ya te fuiste, esto solo es un calvario. No eres tan extraordinario, no te creas que eres el representante de este barrio, porque yo soy la pintura como Caravaggio y tú ya no puedes ni llegar, porque sabemos que ya no eres caballero. Yo te enseño cómo rimar en el guero, porque yo me siento más rapero, más hip hopero. Esa es la esencia del que es real, esa es la esencia del que no dice la verdad. Sin embargo, yo te voy a enseñar que como Kobe puedo portar todos mis anillos. ¿Entiendes, chiquillo? ¿Entiendes, chiquillo? Lumer, te veo muy alcohólico. Creo que puedes ser padre del niño. Pero bueno, no te voy a tirar requeme, porque este man solo quiere decir que tienen el rap en el ADN, pero no se mantiene. No se mantiene, te dejo tras mis barras. Tú solo eres el chico del gueto que va por las barras y yo tras las barras. ¿Quiere que siga? ¿Quiere que lo mate y lo dejes en la prisión? No puedes hacerlo, ya estás muy viejo para la escena. Por favor, pide pensión. ¡Tiempo! El aplauso para Botero. ¿Cómo lo voy a agarrar? Porque no Vamos con el minuto de Lumière. Quiero verlos con las manos arriba cuando querido Harold nos ponga esa pista. La candela de querido Harold. está difícil. Ni siquiera te presté atención. Que se lo damos en 3, 2, 1, No fuego. te la mando solo porque sí sé bailarla y tengo el agrado. Ya tengo por que la gente se la grita en la grada, aunque no le tengan ese agrado. Hablaste de que tenías un jardín y ese jardín lo tenías preparado, pero esto parece aletaza de guaracha. Tengo la tuya Prado y vamos a sacarte bien, con estilo y con nivel, porque toda la gente no puede hablar de mi nivel, sino de mi nombre Lumière. Esa es la verdad y es lo que va a pasar. Tanto me critican con lo que gano y tu regional. ¿Para cuándo vas a tener una? La gente no se apaña, mándelo pa' la luna. Ya te fuiste pa' España, ya entiendo por qué entiendo este lío. Hablaste de Nicolás, español, tú eres su tío. Ay, qué loquito, lo pongo como un perdedor, batallando siempre como un tenor, soltando lo mejor, demostrando que esto es estilo, esto es glamour. Y si él dice groserías, perro, las digo mejor. No las digo peor porque yo soy elegante. Y con ese chompo que lo cambiaste por pegante, o porque eres tan pedante. No entiendo por qué no le haces el amor a la pista y parlando. Hay que Bueno, estuvieron ahí bailándola bien. El buen rapero entra en cualquier vaso. Eso me gusta. Yo por allá vi gente bailando, me entusiasmé. Bueno, Yo me entusiasmé. Vamos entonces con la siguiente ronda.
Y es que es 4x4, 3 entradas y les digo la situación. Sí, ¿cuál será? Pendientes. ¿Cuál será? La situación Sí. va a ser, te están enviando el pack y se cae WhatsApp. Ay, te están enviando el pack y se cayó Están WhatsApp. enviando, a algunos les pasó hace unos días, ¿no? Me imagino. A mí no. ¿Qué pasa? ¿Cómo responderán? 4x4, 3 entradas, empieza Lumier. Suelta la candela H en la fogata frisa. Ay, Sí, ya. Ey, y se la damos en 3, 2, 1. fuego. Me mandaron el pack y se cayó, todo fue una mierda. A esa situación algo me recuerda, yo estoy viejo y lo dijiste, ¿lo recuerdas? Sí. Pues tranquila, imprímelas y las mandas por ser bien entrega. Es verdad, tenor, pero creo que tu chica si no lo recibe no te hace el favor. Si la mía lo recibe, lo hace con calor. Bueno, se lo mando por coordinadora, entrega contra reloj. Te parto en el delay, vaya que fake. La gente hace el playback, que se suelte en ese replay. La tuya es más mala, gay. Se cayó WhatsApp y dijo tranquilos, ya la subo a MySpace. Bueno, pero ya se extinguió, no tiene dónde subirla, bro. Por eso esa rima se flayó. Te digo una cosa, fracasado. Tu novia me mandó tanto pack que se cayó Facebook el año pasado. Esa rima se desborda, líneas de oro que se bordan. Ya entiendo, buenas rimas se desbordan. ¿Sabes por qué lo llaman botero? Porque le enviaron el pack y estaba llena de gordas. Wow, qué creativo. En serio, tiras esa rima reciclada, ¿estás arrepentido? Yo también puedo jugar lo mismo en la lira. Tú le enviaste el pack y dijo, ¿por qué me mandas comiendo achiras? ¡Tiempo! ¡Es el río para la ¿Dónde está batalla! el ruido? Ruido. ¿Quién pasará a la final? Vamos a ver quién pasa. Quiero escucharlos contando a todos. Sí. ¿Gana Botero o gana Lumier? A la cuenta de 3, 1. ¡Lumier! Un aplauso también para Botero.